19-aastane tütarlaps. Sündinud Tartus. Oma lasteperioodi elasime vanaema juures Rängus. Kui kooliaeg kätte jõudis, tulid mu ema ja isa mulle järgi ja viisis mu Tallinnasse õppima. Elasime mitmekesi ühes toas. Ma käisin koolis, kuid ei suutnud keskenduda, sest kodus olid pidevalt joomingud. Enamus ajast ma lihtsalt hulkusin ringi oma sugulase ja mõne sõbraga. Keegi ei otsinud meid ega tundnud meist puudust. Mu isa oli vägivaldne mu ema vastu. Pea igal õhtul sundis ta mind ja mu väiksemad edasi vaatama, kuidas ta meie ema lööb. See pilt ei unune mul kunagi. Ma päris täpselt ei mäleta, kas oli esimeses või teises klassis, kui avasime oma kodukohas ühe kiriku, kus oli turva- ja lastekodu. Hakkasime seal käima, sest seal sai süüa ja mängida. Ühel päeval otsustas mu ema Tallinnast ära kolida. Sellel ajal käisin ma juba teises klassis ja ei tahtnud sugugi ära kolida. Niisiis andis minu ema ja mu sugulase ema meile valiku. Kas minna nendega kaasa või minna selleks ajaks, kui nemad ära on, turvakodusse. Me otsustasime kohe, et tahame minna turvakodusse, sest teadsime, et seal on meil parem olla. Järgmisel päeval võtsimegi oma asjad ja läksime kahekesi ilma emadeta turvakodu ukse taha. Alguses meie emad külastasid meid, kuid mingi aeg see lõppes. Pikapeale hakkasime neid unustama. Ma küll igatsesin neid, aga suurt puudust neist ei tundnud. 4. klassis otsustasime üle minna lastekodusse. Mu emalt ei võetud ära vanemlikke õigusi, sest keegi ei teadnud, kus ta asub. Olime lastekodus elanud üle aasta, hakkas meid külastama üks tädi Daisy. Kuna mina olin kõige pisem, siis hakkas ta mulle rohkem tähelepanu pöörama. Lõpuks tahtis ta mind lapsendada, kuid selleks pidi ta mu ema üles otsima. See võttis aega, kuid lõpuks Daisy leidis mu 3 väiksemat õde ja ema. Niisiis ühel talvepäeval me sõitsimegi koos Daisyga mu ema juurde. Ma mäletan, et ma ei julgenud üksi ukse taha minna, sest ma kartsin nii väga ja Daisy tuli minuga kaasa. See hetk oli armas ja rõõmus. Mu ema oli väga üllatunud mind nähes ja ka mina olin üllatunud, sest nad elasid halvas olukorras. Mu ema tegi otsuse, et ta ei taha mind ära anda. Samal päeval tegin mina otsuse, et tahan elada oma perega. Kahjuks polnud kõik nii, nagu ma lootsin. Avastasin väga kiiresti, et mu kasuisa on ka vägivaldne, täpselt nagu mu isa. Ta kasutas vägivalda mu ema peal ja paar korda ka minu peal, mitte kunagi mu õdede peal. Ma olin pidevalt ühenduses oma tädi Daisyga, kellele ma tasapisi hakkasin rääkima, mis toimub. Oleksime võinud ära kolida, aga mu ema ei suutnud mu kasuisa maha jätta. Lootsin, et joomingud lõppevad, aga avastasin, et kõik on täpselt samamoodi nagu varem. Pidin mitmeid kordi kutsuma politseid ja kiirabi, kuni ühel päeval mu kasuisa suri. Samal suvel suri ka mu päris isa. Peale seda hakkas kõik paremaks minema. Me kolisime alust Raplasse ja alustasime elu uuelt leheküljelt. Raplasse kolides hakkasin ka mina kokku puutuma alkoholiga. Ma ei ole kunagi tahtnud endale samasugust saatust, nagu mu emal oli. Aga just sinna mu otsused hakkasid mind viima. Toetusin palju oma sõpradele, lootes, et nemad jäta mind kunagi. Aga nad tegid seda korduvalt. Ma olin segaduses. Ma küsisin endalt, kas see ongi kõik. Kas see ongi mu elu mõte. Ma teadsin, et ükskõik kui palju ma ka ei pingutaks. Ma ei suuda üksi hakkama saada. Mu tädi Daisy armastab Jeesust kogu oma südamest. Ta hakkas tasapisi ka mulle rääkima Jeesusest. Ning päevast päeva mu huvi Jumala vastu kasvas, sest nägin, milline on elu koos Jeesusega. 31. mail 2009 aastal võtsin ma Jeesuse vastu oma südamesse ning see on olnud parim otsus minu elus. Hakkasime perega käima Rapla vabakoguduses, kuhu mu sõber Sander oli mind kutsunud. Samal ajal võitles mu ema alkoholismiga, kuni Jeesus vabastas ta sellest. Ta andis oma elu Jumalale ja hakkas tervenema. Me kõik hakkasime tervenema. Mu väike vend küll haigestus vähki paar aastat tagasi, kuid ka sellest on Jumal meil välja toonud. Olen kindel, et inimesed, kes minuga suhtlevad, ei arvaks ealeski, et ma olen sellise minevikuga. Usun, et see on sellepärast, et Jeesus vabastas mu. Ta tegi mu uueks. Ta andis mulle lootuse, kui mul seda ei olnud. Tagasi vaadates näen, kuidas Jumal on kandnud mind oma peopesas läbi kõigest.
minevik ei defineeri mind, vaid seda teeb Jumala armastus minu sees. kas usud, et Jumal suudab ka sinu elu muuta? minu nimi on Merilin.